Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Наци телекуравӗнче эрне кӑларӑм, ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртнӗ кунсенчи тӗп пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫак эрнекун ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен уявӗ пулчӗ. Ҫӗршывра ӑна официаллӑ майпа виҫӗ эрне каяллах паллӑ турӗҫ. Анчах та Чӑвашри аграрисем ҫӗр ӗҫӗсене вӗҫлемесӗр нихӑҫан та кӗрекене лармаҫҫӗ. Халӗ шӑпах сывлӑш ҫавӑрса яма вӑхӑт пур. Ҫулталӑка мӗнле кӑтартусемпе вӗҫленине ҫӗр ӗҫченӗсем Шупашкар-Арена керменте пӗтӗмлетрӗҫ. Унччен вара кӑшт маларах ҫӗр паттӑрӗсене патшалӑх шайӗнче чысларӗҫ. Уяв саманчӗсемпе манӑн ӗҫтеш Мальвина Петрова паллаштарать. Правительство ҫурчӗн чи ҫӳллӗ хутӗнче чи пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене кӑна чыслаҫҫӗ. Хальхинче ҫӗр ӗҫченӗсене. Ака-сухаран пӑрӑнми тар юхтарса вӑй хунӑ 25 ҫынна Раҫҫей тата Чӑваш Ен парнисемпе хавхалантарчӗҫ. 36 ҫул ӗнтӗ Акконд пӗрлешӳре тивӗҫлӗ канӑва тухмаллине кура мар ырмасӑр вӑй хуракан Алевтина Николаевна алли витӗр тухнӑ пылак ҫимӗҫсем Китай, Америка ҫӗршывӗсене ӑсанаҫҫӗ. Чӑваш Ен экономикине пысӑк пайта кӳрекен предприятин ҫитӗнӗвӗсен вӑрттӑнлӑхӗ вара питӗ ансат. Юратса ӗҫлеме пуҫланӑ, юратса ӗҫлеп. Уже 36 ҫул мӗне кондитерский фабрикӑра ӗҫлеп ӗнтӗ. Руководствӑсем питӗ лайӑх, коллектив лайӑх. Николай Филипповичӑн ҫирӗп аллинче вара 930 мӑйракаллӑ шултра выльӑх, вӗсенчен 300 ӗне. 1658 гектар ҫӗртен 950-шӗ ҫинче тӗш-тырӑ акса пухаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн хисеп хутне тивӗҫнӗ ертӳҫӗ кунта ӗҫтешсен тӳпи пысӑк пулнине ӑнлантарать. Кӑҫалхи ҫул ӳсӗмсем те вӗҫлерӗ. Тӗш-тырӑсем туса илессипе 33 те 60 центнер тӗш-тырӑсем туса илсе. Ку ӳсӗм япӑх мар тесе каласшӑн эп. Кӑҫалхи ҫак хаксемпе халӑх тӑрӑшнипе специалистсем пӗрле пулӑшса пынипе малалла ҫавӑн пек аталанса пыратпӑр. Хура ҫӗре пӑрахнӑ вӑрра шӑтса тухма пучаха ҫаврӑнса ҫӑнӑх авӑртмалӑх пысӑк тухӑҫпа ҫитӗнме шурӑ хута та сахал мар хуратмалла. 356 тӗпчев ӗҫӗ, 50 ытла вӗрентӳ кӑларӑмӗ пичетленӗ ӑсчахсем паян кун пирки, паллах, пуҫ авӑтмаҫҫӗ. Чӑваш Республикин, Раҫҫей Федерацийӗн правительствисен, патшалӑхӗсен наградисене илме тивӗҫлӗ пулнӑ ҫыннӑмӑрсем. Эпӗ сире пурне те паянхи ҫак ял хуҫалӑх уявӗпе тата пире Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ хӑй наградӑсем панӑ ятпа саламлатӑп. Саламсен ярӑмӗ каярах Шупашкарти пӑр керменӗнче тӑсӑлчӗ. Кунта вара ял хуҫалӑх ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Вӑрнар районӗ тӗш-тырӑ туса илессипе 29 центнер тухӑҫ илме пултартӑмӑр. 47 пин тонна ытла тӗш-тырӑ ҫапса илме пултартӑмӑр. Выльӑх-чӗрлӗх патӗнче ӗҫлекенсем те сӗт суса илесси, аш-какай туса илесси кӑтартусем лайӑх. Ҫавӑнпа та паянхи кун уяв кунне эп паянхи кун ял ӗҫченӗсене пурне те ҫак уяв ячӗпе саламласшӑн, ырлӑх-сывлӑх сунасшӑн. Вӗсем тӑрӑшмасан ҫакӑн пек ӳсӗмсем районта пулас ҫук. Ҫапла пӗр-пӗринпе ӑмӑртса, хисеплесе ӗҫленипе Чӑваш Ен пӳлмине ял хуҫалӑх ҫыннисем 628 пин тонна тӗш-тырӑ пухма пултарнӑ. Вӗсем пыл хурчӗ пек ӗҫчен пулнӑран, паллах, халӑх ҫӑкӑрсӑр юлмасть. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Алран кайми аки-сухи. Ҫутҫанталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те ялта ӗҫ нумай. Ҫураки пирки те паянах шухӑшлаҫҫӗ республикӑри хуҫалӑхсенче. Халӗ нумайӑшӗ паха вӑрлӑх хатӗрлессипе ӗҫлет. Тулӑ е урпа пӗрчисен шӑтаслӑхӗ пуррипе ҫуккине тӗпчеҫҫӗ. Ӗҫе кая хӑвармасӑр пӳлмесене ҫуркунне акма ҫителӗклӗ вӑрлӑхпа тултармалла. Кӗрхисене акнӑ вӑхӑтра типӗ тӑни хуҫалӑхсене чӑрмав та кӑларса тӑратать. Ҫӗр нӳрӗлӗхӗ сахалли калчан шӑтаслӑхне чакарать. Кӗрхисем хӗл лариччен вӑй илсе ӗлкӗреҫҫӗ-и е ҫук? Ҫакна Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Вӑрлӑхпа тимлекен пуҫлӑх ҫумӗ Олег Исаев пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра акса хӑварнин пысӑк пайӗнче кӗрхисем лайӑх шӑтнӑ. Кӑнтӑр енчи районсенче ҫӗр типӗрех пулнипе калчасем хавшакрах ҫитӗнеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, тӗрӗсленӗ лаптӑксенчен 13 процентӗнче калчасем лайӑх хӑпарнӑ. Вӑтӑра яхӑн проценчӗпе иккӗлентерет, ытти вырӑнта шӑтаслӑхӗ вӑтам. 2000 ытларах гектар ҫинче кӗрхисем тин ҫеҫ пуҫ кӑларма пуҫланӑ. Вӗсем сивӗпе пӗтме те пултараҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем кӗрхисене малалла та тӗпчесе тӑраҫҫӗ. Мӗн акатӑн, ҫавӑ шӑтать тенине шута илсе республикӑри хуҫалӑхсенче лайӑх вӑрлӑх хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Районсенче ҫурхисене акма 50 пин тонна яхӑн вӑрлӑх пур. Процентпа пӑхсан ҫакӑ ҫӗрпех танлашать. Хальлӗхе 20 ытла тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура вӑрлӑхне тӗпченӗ. Вӗсенчен 50 проценчӗ пысӑк тухӑҫлӑ пулнине палӑртнӑ. Республика уй-хирӗнче хамӑр ентешсемпе пӗрле чикӗ леш енчи инвесторсем те ӗҫлеме хатӗр. Иртнӗ кунсенче Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ пӗр пысӑк проект тавра нумай калаҫрӗҫ. Сӑмах Китай ҫӗршывӗпе тума палӑртнӑ пӗрлехи ӗҫ-пуҫ пирки пырать. Чӑваш Ен Сычуань агропромышленность комплексӗн пуласлӑхӗ еплерех-ши? Ку ыйтӑва Патшалӑх Канашӗн экономикӑпа ял хуҫалӑх тата экологи комитечӗн ларӑвне пухӑннисем сӳтсе яврӗҫ. Пуҫласа Чӑваш Ен Сычуань агропарк тӑвасси пирки калаҫу 4 ҫул каяллах пулсаччӗ. 2014-мӗш ҫултах комплексӑн пӗрремӗш тапхӑрне ӗҫе кӗртес тӗллевпе икӗ ен инвестици проекчӗ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Килӗшӳ тӑрӑх Чӑваш Ен ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерет тата республика правительствипе хутшӑнса ӗҫлессине йӗркелет. Китай агропарк инфратытӑмне хывать. Выльӑх ӗрчетекен тата продукцие тирпейлекен пӗрлешӳсем республикӑна сахалтан та 10 миллиард ытла тенкӗ тухӑҫ кӳмелле. Ҫапла пушӑ выртакан ҫӗршер гектар ҫӗр ӗҫе кӗмелле. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗсенче тӗпленнисене пысӑк тухӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Килте суса илекен сӗте те йӳнӗпе памалла пулмӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑкне пирӗн тӑрӑхра 200 000 тонна сӗт суса илеҫҫӗ. Вӗсене юнашар регионсене ӑсатнӑ-ха, анчах та типӗтнӗ сӗт чылай пулнӑран пирӗн тавара йышӑнасшӑнах пулмарӗҫ. Сӗт хакӗ вара чакса ларчӗ. Пӑрачкав районӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетме палӑртаҫҫӗ пулсан, Муркаш районӗнче сӗт тирпейлесшӗн Китай ҫыннисем. Экономикӑна аталантарнине, ӗҫ вырӑнӗсем тунине пӑхмасӑр ҫӗнӗлӗхе пурте ырласа йышӑнман иккен. Вырӑнта пурӑнакансем завод экологие япӑх витӗм кӳресрен хӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӗҫлеме вара чӑвашсене мар, Китай ҫыннисене илсе килесси шиклентерет вӗсене. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, яваплӑ ҫынсем экологи хӑрушсӑрлӑхне те, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессине те ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Ҫавӑнпа Патшалӑх Канашӗн ял хуҫалӑхӗпе экологи комитечӗн пайташӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса агрокомплекс проектне ырлаҫҫӗ, инвестици проектне пурнӑҫа кӗртмеллех тесе палӑртаҫҫӗ. Тӗрӗслев тенӗрен, ку ӗҫ ҫулсеренех ҫирӗпленсех пырать. Чӑваш Енпе Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ял хуҫалӑха тимлекенсем пирӗн республикӑра туса илекен сысна ашӗн пӗр пайӗнче сиенлӗ япаласем тупса палӑртнӑ. Ҫын сывлӑхне сарӑплакан амаксем мӗнле ҫакланнине тӗпчеҫҫӗ халӗ. Ветеринарсем тата таможня пӗрлӗхӗ ҫирӗплетнӗ йӗркесемпе килӗшӳллӗн сутлӑха кӑлармалли аш-какая ятарлӑ вырӑнсенче тирпейлемелле. Республикӑра ун пеккисем пурӗ 40. Вӗсенчен пӗринче Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Йӗркепе килӗшӳллӗн выльӑха пусса тирпейлемелли пунктсене пулӗ-пулми никама та кӗртмеҫҫӗ. Чи малтанах кунта килекенсенчен вакцинаци, диагностика тунине, юлашки хут хӑҫан антибиотиксем ӗҫнине ӗнентерекен хут ыйтаҫҫӗ. Ҫак йӗркене Улатӑрти выльӑх пусмалли пунктра та ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Кунти пӳлӗмсенче санитари нормине пӑхӑнни никама та иккӗлентермест. Тирпейленӗ какая тӳрех выльӑх тухтӑрӗ патне тӗрӗслеттерме ӑсатаҫҫӗ. Малалла пичет лартнӑ хыҫҫӑн ӑна суту-илӳ вырӑнне илсе кайма юрать. Паянхи кун тӗлне Россельхознадзор специалисчӗсем 13 вырӑна ҫитсе тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ. 12 пунктра ҫӳлерех асӑннӑ йӗркене пӗтӗмпех пӑхӑнманни палӑртнӑ. Элӗк районӗнче тӗслӗхрен дезинфекци барьерӗ пулман. Ыттисенче выльӑха ветеринари тухтӑрне пӑхтармасӑрах пуснӑ. Ун пек тӗслӗхсене пӗтерес тесе тӗрӗслевсем татах та тӑтӑшрах ирттерме тӗллев лартнӑ. Етӗрне районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр ял тӑрӑхӗнчи ҫынсем патне те савӑнӑҫ ҫитрӗ. Унта ҫӗнӗ фельдшерпе акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Вӑл ку тӑрӑхра пурӑнакансене пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелле. Ӑна тума тӗрлӗ бюджетран 4 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская корреспондент каласа кӑтартать. Кунта пӗтӗмпех вӗр-ҫӗнӗ те хӑтлӑ. Фельдшер йышӑнакан вырӑн, процедура пӳлӗмӗ, кӗтмелли, ҫӑвӑнмалли кӗтессем тата ытти те пур. Мӑн Сӗнтӗр салинче пурӑнакансен район центрӗнчи пульницӑна ҫитмешкӗн 19 ҫухрӑма яхӑн парӑнтармалла. Ялтах фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлни ваттисемшӗн те, вӗттисемшӗн те питӗ меллӗ. Паянхи кун пирӗн питӗ савӑнӑҫлӑ та паллӑ кун. Спасибо ҫаншӑн пирӗн яла та ҫав программа кӗртсе хӑварнӑшӑн питӗ лайӑх. Эпӗ питӗ савӑнатпӑр. Пӗтӗм ҫӗнӗлле услови, пӗтӗм оборудовани веҫ. Шывӗ те пур, газӗ те пур, вӗри шывӗ, сивӗ шывӗ, туалечӗ, кабинечӗсем тата кашни процедура валли кабинет пур. Юлашки ҫулсенче илес пулсассӑн 179 фельдшерпа акушер пунктне эпир уҫрӑмӑр. Етӗрне районӗнче илес пулсассӑн 10 ҫурт уҫнӑ. Укҫа-тенкине илес пулсассӑн республика шайӗнче пӗтӗмпе 500 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ ҫак ӗҫсене тумашкӑн. Етӗрне районӗпе илес пулсассӑн 25 миллион ытла. Паллах, вӗр-ҫӗнӗ мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтернӗ ҫуртран кӑна мар. Нумайӑшӗ сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансенчен килет. Вырӑнта пурӑнакансем вара шур халатлӑ медицина ӗҫченӗсемпе кӑмӑллӑ. Фельдшерӗ лайӑхскер, кӑмӑллӑ ҫын. Питӗ килсен пурне те ун сивӗ сӑмах ҫук, веҫех лечить тума хӑтланать. Ҫамрӑкки, ватти, яшши тиркемест, лайӑх. Текех район сыватмӑшӗнче анализ парсан та тепӗр хут кайса черет тӑрса вӑхӑт ирттермелле мар. Пӗтӗмпех интернет урлӑ пӗлме пулать. Ҫыхӑну пахалӑхӗ ялсенче те аван. Кунта база данных халь миҫе ҫынсен? Кунта пирӗн 479. Вот ФАП миҫе ҫынна ҫакӑнта пӑхса тӑрмалла, ҫаксанта веҫ хальсен компьютер ҫинче вӑл набьет тунӑ, да? Районӗпе тухать. Ҫитес ҫул республикӑра тата тепӗр 25 фельдшерпа акушер пункчӗ тума палӑртнӑ. Кун валли бюджетран укҫа пӑхса хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне тепӗр 5 куҫса ҫӳрекен ФАП тума йышӑннӑ. Вӗсем халӑх сахал пурӑнакан ялсене ҫитсе пулӑшу парӗҫ. Куҫса ҫӳрекен ФАПсем ахальлинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Кунта мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Республика Пуҫлӑхӗ асӑннӑ сыватмӑшсемпе тӗллевлӗ усӑ курмаллине палӑртрӗ. Вӗсене ӗҫсӗр лартмалла мар терӗ. Автополиклиникӑсем ҫынсем патне ҫӳресе вӗсен сывлӑхне пӗрмай тӗрӗслесе тӑмалла. Етӗрне тӑрӑхӗнче пулнӑ май Михаил Игнатьев районӑн тӗп сыватмӑшне те ҫитсе килчӗ. Ҫитес ҫул кунта тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 60 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫуркунне вара Етӗрне районӗнче ҫӗнӗ шкул хӑй алӑкӗсене уҫӗ. Ку иккӗмӗш сменӑпа вӗренекенсен ҫивӗч ыйтӑвне татса парӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Республикӑри васкавлӑ пулӑшу машинисен паркне 4 ҫул каялла ҫӗнетме пуҫларӗҫ. Ҫӗнӗ машинӑсен хисепӗ кашни ҫулах ӳссе пырать. Ҫак кунсенче Раҫҫей правительствин йышӑнӑвне алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унта Чӑваш Ене те васкавлӑ пулӑшу машинисемпе тивӗҫтермелли ҫинчен каланӑ. Ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварасси васкавлӑ пулӑшу вӑхӑтлӑ ҫитнинчен те нумай килет. Ҫавна май ҫӗршывра 03 службӑн паркне ҫулсерен ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Ку ҫул вӗҫлениччен Раҫҫейӗпе тата 800 ҫӗнӗ автомобиль чупма пуҫлани тухтӑрсене инкек пулнӑ вырӑна васкавлӑ ҫитме май парать. Транспорта Раҫҫей Правительствин резерв фондӗнчи укҫапа 2 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх туянаҫҫӗ. Ҫак кӗмӗлтен Чӑваш Ене 10 васкавлӑ пулӑшу машини лекет. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Пӗлтӗр Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе Чӑваш Ене 26 ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу машини кӳрсе килнӗ. Тепӗр 7 транспорта республика хыснинчи нухратпа туяннӑ. Кӑҫал пирӗн регионти парксенче тата 94 ҫӗнӗ машина тӑмалла. Ҫак ӗҫе тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсене Раҫҫей тата республика хыснинчи укҫапа туянаҫҫӗ. Транспортӑн нумай пайӗ паян ӗҫе кӳлӗннӗ. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен укҫи унта 232 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Пур машинӑна та ҫӗнӗ йышши медицина хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ, ГЛОНАСС системипе ҫыхӑнтарнӑ. ГЛОНАСС тата космос шайӗнчи ытти ҫыхӑнӑва аталантарас ыйтусене ҫак эрнере Михаил Игнатьев Мускавра сӳтсе яврӗ. Ҫитес ҫулсенче Чӑваш Енре ытти курӑмлӑ ӗҫсем те пулса иртмелле, экономикӑра та, халӑх кун-ҫулӗнче те. Вӗсене пурнӑҫа кӗртесси ҫинче те чарӑнса тӑчӗҫ Раҫҫей Правительствин ятарлӑ канашлӑвӗнче. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Шӗкӗр хулари ӗҫсемпе Алина Сусметова паллаштарать. Малашне космос ӗҫӗ-хӗлӗн ырлӑхне те республикӑра тухӑҫлӑ усӑ курма пуҫлӗҫ. Ҫакӑн пирки калаҫса татӑлчӗҫ те Мускавра Раҫҫей космос тытӑмӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Андрей Тюлинпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Михаил Васильевич Чӑваш Ен экономикине аталантарассинче, тухӑҫлӑ йышӑнусем тӑвассинче тӗрӗс те вӑхӑтлӑ хыпар пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Республикӑра цифра экономикине пурнӑҫа кӗртессинче космос пулӑшӑвӗпе усӑ курнине каларӗ. 112 тата ГЛОНАСС тытӑмӗнче те космосри хатӗрсемсӗр ӗҫлеме май ҫук. Икӗ енлӗ килӗшӗве алӑ пусакансем республика ҫывӑх ҫулсенче сӑнав тӑрӑхӗ пуласси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Транспорта, вӑрман хуҫалӑхне, ҫӗр пурлӑхне, ҫуртсене пур енлӗн тӗрӗсленсе тӑмалла. Ертӳҫӗсем ҫывӑх вӑхӑтра пӗрле ӗҫлемелли ҫурт-йӗр карттине тӑвӗҫ. Ӑна ҫитес ҫултан пурнӑҫа кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин ертӳҫин ҫумӗ Виталий Мутко ирттернӗ ларӑва та хутшӑнчӗ. Унта регионсен аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Владимир Путин хушӑвне пурнӑҫласа правительство вӗрентӳ, экологи, ҫулсем, ҫурт-йӗр тата ытти те пӗтӗмпе 12 енпе наци проекчӗсен паспортне хатӗрленӗ. Ҫитес ҫултан пуҫласа 2021 ҫулччен вӗсене пурнӑҫа кӗртме 4 триллион тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. 1 триллион та 704 миллиард тенкине 2019 ҫулта. Наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре регион шайӗнче 49 проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Раҫҫей ларӑвӗнче 2024 ҫулччен магистраль инфратытӑмне сарасси тата ҫӗнӗлӗхӗн пӗтӗмӗшле планне пурнӑҫа кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫакӑ Чӑваш ҫӗрне те пырса тивет. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн 2019-24 ҫулсенче Мускав-Хусан магистраль хатӗрлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Европа Анӑҫ Китай проекта пурнӑҫласа тӑвакан Мускав-Чулхула-Хусан автомобиль ҫулӗ те Чӑваш Ен урлӑ выртмалла. Республикӑра халӑх пуҫарӑвӗпе ял-хулана хӑтлӑх кӗртмелли программа иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Эпир хамӑр кӑларӑмсенче ытларах чухне ҫак ӗҫ-пуҫ районсенче еплерех пурнӑҫа кӗни ҫинчен каласа кӑтартатпӑр. Ялсенче кӑна мар, тӗп хулара та халӑх пуҫарӑвӗн программипе лайӑх тимлеҫҫӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем ҫине тӑнипе Шупашкарти Ленин тата Калинин районӗсенче кӑҫал пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттерчӗҫ. Вӗсемпе манӑн ӗҫтешсем вырӑна тухсах паллашрӗҫ. Франко пиртӗртекенсен урамӗсенчи тата комбинат тӑкӑрлӑкӗнчи ултӑ ҫуртра пурӑнакансем ку вырӑнта ҫуртӑн пиллӗкмӗш хутри чӳречисенчен те курӑнакан ҫӳллӗ вӗренесем ӳснине тахҫанах манса кайнӑ. Вӑйлӑ ҫилпе кашкӑшлакан сасса ача-пӑча сасси улӑштарнӑ. Ку таврара пурӑнакансем пуҫарнипе кунта тирпей-илем ӗҫӗсем иртнӗ. Ҫакӑнта хальхи баньӑн подпорный стенка тетпӗр 11 домпа Франко 12 дом хушшинчи подпорный стенкӑна и тепӗр асфальтированный тротуар туса хумалла тата парковкӑсене вӗҫлетсе пымалла. Халь 95% ӗҫне вӗҫленӗ темелле, тепӗр 5% ӗҫле тепӗр эрнере ӗҫлесе пӗтермелле. Ҫитӗнекен ӑру валли мечӗк хӑваламалли вырӑн, чуччу ярӑнмалли лаптӑк хатӗрленӗ. Кунта Франко урамӗнчи ҫиччӗмӗш ҫуртра пурӑнакан Галина Волкова таврана янракан ача сассине илтсен чун хӑпартланнине палӑртать. Ҫакӑнта илемлетни пирӗн территорийӗнче кунта чӑнах та питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Ачасене выляма та, пире ватӑсене тухса канма та питӗ лайӑх пулать тесе шутлатӑп. Аслӑ ӑрурисем канса киленнисӗр пуҫне ҫамрӑксемпе танах сывлӑхне те ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Эпир малтан ку Кайтарӑ урамӗ пулать-и вӑл, Франкопа Кайтарӑ хушшинче пӗлтӗр турӗҫ. Ҫавӑнта ҫӳрерӗмӗр. Хӗлӗпе юр тасатса юр ҫуса тултарсассӑн заниматься турӑмӑр. Халь куҫрӑмӑр кунта, кунта турӗҫ те. Килӗшет пире, летше хамӑра. Эпир кунта мӑшӑрпа иксӗмӗр те ҫӳретпӗр. Он юнашар заниматься тӑвать. Кашни кун пӗр кунта сиктермеппӗр. Ҫулла пахчана кайса килсессӗн те мӗнле ывӑнса килсессӗн те ҫакӑнта заниматься тунӑ хыҫҫӑн лайӑхрах пек туйӑнать. Потому что унта шапӑшкӑнсе, а кунта уже урӑхла мышцӑсене мӗн тӑван. Кунсӑрӑн ҫывӑраймасть уже хӑнӑхрӑмӑр. Таврара пурӑнакансем савӑннӑ вӑхӑтра яваплисем ача-пӑча лапамӗ тавра утма ҫулсем тӑваҫҫӗ. Сивӗ ҫанталӑк тӑнине те пӑхмаҫҫӗ строительсем. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – проекта пурнӑҫа кӗртме уйӑрнӑ 5 миллион та 800 пин тенкӗ укҫана вӑхӑтлӑ усса ярса илемлӗ лапам хатӗрлесси. Машина лартмалли вырӑнсем уйӑрни те пурӑнакансене килӗшет. Ленинла Комсомол урамӗнчи 18-мӗшӗнчен пуҫласа 32-мӗш ҫуртсенче тата Эгер бульварӗнчи нумай хутлӑ ҫуртра пурӑнакансен те савӑнӑҫ куҫ тулли. Кунти халӑха ҫутӑ пулни савӑнтарать. Кунта инициативный бюджетированипе 35 юпа лартнӑ. Халь кунта питӗ ҫутӑ, каҫпа ҫӳремех пӗрре те хӑрушӑ мар. 80-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫуртсен картишӗсенче унччен ҫутӑ пачах та пулман. Вырӑнта пурӑнакансен пуҫарӑвӗпе пӗр ҫухрӑм ытла тӑршшӗнче юпасем лартса тухнӑ. Халӑх ыйтӑвне пурнӑҫлама 2 миллион тенкӗ ытларах укҫа кайнӑ. Таврана каҫ сӗмӗ ҫапсанах паян юпасем ҫинчи 47 хунар ҫутатма пуҫлать. Шупашкар депутачӗсен пухӑвӗн черетлӗ ларӑвӗнче хула хыснинчи улшӑнусене пӑхса тухрӗҫ. Тупӑш укҫи 238 миллион тенкӗ ӳснӗ. Хушма нухрата тавралӑха тирпей-илем кӗртме тата ытти ӗҫсене пурнӑҫлама ярӗҫ. Хула паркӗсенче хӗллехи канӑва йӗркелемелле, уяв ҫутисем ҫутмалла. Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче фонтан тумалла. Хушма укҫан пӗр пайне шӑпах ҫак тӗллевсемпе усӑ курӗҫ. Депутатсем хӑш-пӗр ҫуртсемпе уйрӑм ҫынсен пурлӑхӗ ҫине хуракан налук виҫине чакарасси пирки те сасӑлама тиврӗ. Малтан вӑл 2%-па танлашнӑ пулсан халӗ пӗррене юлнӑ. Ҫынсемшӗн аван та, анчах ҫакӑ хула хыснин ҫитес ҫулхи тупӑшне палӑрмаллах чакарать иккен, 22 миллион тенкӗ таранах. Тепӗр ыйту – нумай хутлӑ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсем ирттерес йӗркене ҫирӗпрех тӑвасси. Депутатсен пӗр ушкӑнӗ юсав пынӑ вӑхӑтра килте ытларах пулакан пӗчӗк ачасемпе аслӑ ӑрурисен канлӗхне мала кӑлармалла терӗ. Ватти-вӗттине апат вӑхӑтӗнче тата канмалли кунсенче пӑра та пуртӑ сасси кӗрлени паллах тарӑхтарать. Теприсем хваттер юсакансен енне тӑчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра кил хуҫисем тара тытса ӗҫлеттермеҫҫӗ. Ытларах хӑйсен вӑйӗпех юсав ирттереҫҫӗ. Ҫавна май вӗсен ӗҫ хыҫҫӑн тата канмалли кунсӑр пуҫне хӑш вӑхӑтра ӗҫлемелле тет вара? Сасӑлав ыйтӑва уҫӑмлатаканни пулчӗ. Каҫхине 7 сехетрен пуҫласа ирхи 9 сехетчен, кӑнтӑрла 1 сехетрен пуҫласа 3 сехетчен тата вырсарникунпа уяв кунӗсенче юсав ирттерме юрамасть. Депутатсенчен нумайӑшӗ ҫакӑншӑн сасӑларӗ. Анчах та чару саккунлӑ пулӗ-ши е ҫук-ши? Ҫакна республикӑри Патшалӑх Канашӗнче татса парӗҫ. Йӗрке тӑрӑх Шупашкар хула депутачӗсем асӑннӑ пуҫарӑва регион парламентне ярса памалла. Виҫӗ е ытларах ача ҫуралнӑ ҫемьесем республикӑра нумайлансах пыраҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан йышлӑ пепкелисем 7 процента яхӑн ӳснӗ. Ҫак хисеп 12 000 ҫурра ҫитнӗ. Ултӑ ҫул каяллахипе танлаштарсан нумай ачаллисене Чӑваш Енре 50% ытларах шута илеҫҫӗ. Вӗсене патшалӑх паракан пулӑшу та, паллах, ӳснӗ. Ҫемьесене пулӑшасси Чӑваш Енре тӗрлӗ енлӗ пулса пырать. Ҫак тӗллевпе патшалӑх хыснинчен ҫулсерен 8 миллиард тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Республикӑри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 130 000 ҫемье патшалӑх тӗревне илнӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут ача ҫуратакансене е усрава илекенсене уйӑхсерен 8910 тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хальлӗхе 1700 ытла ҫемье ҫак ҫӑмӑллӑха илес тесе евит ҫырнӑ. Ку кӑҫал пӗрремӗш ача ҫуратакансен 51 проценчӗ пулать. 1400 ытла ҫемье ҫак тӳлевлӗ пулнӑ та ӗнтӗ. 11 ҫул каялла ҫӗршывра амӑш капиталӗ пама пуҫларӗҫ. 453 000 тенкӗ илмелли сертификата кӑҫал республикӑри 4000 ытла ҫемьене панӑ. Пӗтӗмпе вара 2007-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре 85 000 ытла ҫемье амӑш капиталне илнӗ. Юлашки ҫулсенче виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуратакансене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика хыснинчен вӗсене ҫӗршер пин тенкӗ параҫҫӗ. 12 000 ҫемье ҫак тӗревпе усӑ курма пултарать. Кӑҫал 1224 мӑшӑр ҫак кӗмӗллӗ пулнӑ. Виҫӗ е ытларах ача сасси илтӗнекен ҫемьесене тӳлевсӗр ҫӗр те параҫҫӗ. Канупа сывлӑх сыхлав лагерӗсене каяс пулсан та ҫак ҫемьесем палӑртнӑ укҫана туллин тӳлемеҫҫӗ. Пилӗк е ытларах ача пур ҫемьесене Чӑваш Енре ҫуртпа е хваттерпе тивӗҫтереҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче тата ҫӗнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Раҫҫейӗн Кавказ тӑрӑхӗнче вирлӗ ҫапӑҫусем пулса иртнӗччӗ. Саккунлӑха чӑна кӑларас тата ҫынсен пурнӑҫне тӑнӑҫлӑх кӳрес тесе чӑваш каччисем те вуншарӑн пуҫне хучӗҫ унта. Хӑшӗн-пӗрин паттӑрлӑхӗ, хӑюлӑхӗ пирки эпир паян кӑна пӗлме пултаратпӑр. Вӗсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ орденсемпе медальсем вара вӑхӑт иртнӗ пулин те хӑйсен хуҫисене тупрӗҫех. 2005 ҫулта Чечен Республикинче командировкӑра вилнӗ Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсен наградисене, паттӑрлӑхшӑн медальсене, вӗсен ҫемйисене, ҫывӑх ҫыннисене пачӗҫ. Йӗрке хуралҫисем Сергей Фомин тата майор милици Валерий Сидоров 2005 ҫулта Чечен Республикинче ҫар тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне вилнӗ. Аманнӑ ӗҫтешӗсене больницӑна леҫнӗ чухне вӗсем ҫине террористсен ушкӑнӗ тапӑннӑ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин «Эпир пуҫ хунӑ паттӑрсене асра тытатпӑр. Вӗсем ҫывӑх ҫыннисене май ҫитнӗ таран пулӑшатпӑр» терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев наградӑсене вӗсен мӑшӑрӗсене пачӗ. Ҫакӑн пек хӑюллӑ ҫынсене пула ҫӗршывра тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Ыранхи куна ҫутӑ ӗмӗтпе кӗтессе туятпӑр терӗ. Лӑпкӑ саманара та хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Керчь хулинчи инкек асрах-ха. Иртнӗ уйӑхӗн 17-мӗшӗнче политехника колледжӗнчи 18 ҫулхи студент 21 ҫынна персе вӗлерчӗ. Инкек пулнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Енри шкулсене те пур енчен те тӗрӗслеҫҫӗ. Прокуратура ӗҫченӗсемпе ытти яваплӑ ҫынсем кашни шкулах ҫитсе килчӗҫ. Вӗсенче ачасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ е ҫук, пӗтӗмпех паллӑ пулӗ. Уйрӑмах хурал, контрольпе пропуск тытӑмӗ, видеосӑнав тӗлӗшпе тимлӗ пулӗҫ. Инкек пулсан ҫынсене кун пирки хӑвӑрт пӗлтерме май пуррипе ҫуккине те тӗрӗслӗҫ. Йӗркене пӑхӑнманнисен вара явап тытмалла пулӗ. Малалла та тимлӗх пиркиех сӑмахӑмӑр. Чӑваш Енре банк карттисенчен укҫа вӑрланӑ тӗслӗх нумайланнӑ. Ултавҫӑсенчен мӗнле сыхланмалли ҫинчен эпир час-часах каласа кӑтартатпӑр. Инкеке лексен камран пулӑшу ыйтмаллине те пӗлтерсех тӑратпӑр. Шел пулин те, ку ҫителӗксӗр иккен. Ҫынсен хӑйсен асӑрхануллӑрах пулмалла. Манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова шалти ӗҫсен министерствинчи тӗлпулӑва ҫитсе килчӗ. Унта ҫак ыйтӑва пур енлӗ тишкерчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра банк карттипе пурте усӑ кураҫҫӗ. Аслисемпе ваттисем те, ҫамрӑксемпе ачасем те. Ҫакна шута илсе вӑрӑ-хурахсем ҫынсене улталамалли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ майсем шутласа тупаҫҫӗ. Вӗсен тӗллевӗ карттӑран укҫа кӑларса илесси. Шел пулин те, ултавҫӑсен серепине сахал мар ҫын ҫакланать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑтарту 76% таран ӳснӗ. Пурӗ 310 тӗслӗхе шута илнӗ. Банк карттисенчен укҫа вӑрлакансем ытларах чухне ҫынсен тимсӗрлӗхӗпе тата ҫынна шанма хӑнӑхнипе усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те ҫавна пулах шар курнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи айван ҫынсен йышне ахальтен кӗртмен вӗсене. Сӑмахран, Ҫӗмӗрлере пурӑнакан пӗр ҫын нумаях пулмасть ултавҫӑсен серепине икӗ хут лекнӗ. Пӗрремӗш хут вӑл 6000 тенкӗ ҫухатнӑ. Тепӗр уйӑхран ун патне ҫав ҫынсемех шӑнкӑравласа ултавҫӑсене тупни ҫинчен пӗлтернӗ те карта номерӗпе унӑн пин-кодне тепӗр хут калама хушнӑ. Ҫапла майпа арҫын тепӗр 12 000 тенкӗ укҫана ҫухатнӑ. Пӗр карттӑран тепри ҫине укҫа куҫарма унӑн номерне пӗлни те ҫителӗклӗ. Шел пулин те ҫакна шута илмен вӑл. Ултавҫӑсен аллине ҫакланас мар тесен пурин те тимлӗ пулмалла. Никама та карта номерне, унӑн вӑрттӑн кодне унпа хӑҫанччен усӑ курма юранине пӗлтермелле мар. Укҫана видеосӑнав камери ӳкерекен банкоматсенчен кӑна илме тӑрӑшмалла. Чексене юнашар вырнаҫтарнӑ карҫынккана пӑрахмасан, пӗрле илсе кайсан аванрах. Банк ӗҫченӗ тесе шӑнкӑравлакан, карта паллисене ыйтакан ҫынсемпе калаҫӑва тӳрех татмалла. Интернетри банкӑн харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗмелли парольсене те ҫынна кӑтартмалла мар. Вӗсене ӑнсӑртран ҫухатсан кун пирки тӳрех банка пӗлтермелле. Юлашки вӑхӑтра ултавҫӑсем уйрӑмах социаллӑ сайтсенче тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Япала сутас текенсене ӳкӗте кӗртсе вӗсен таварне туянма хатӗрне ӗнентереҫҫӗ те банк карттин номерне, ҫын ячӗпе хушаматне, ҫавӑн пекех СМСпа килнӗ кода пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Мӗн кирлине тӗпчесе пӗлсен ҫав самантрах укҫа вӑрлаҫҫӗ. Тӗрлӗ тавар сутакан интернет-лавккасем те нумайланса пыраҫҫӗ. Вӑхӑта тата укҫа-тенкӗ перекетлес текенсем вӗсен серепине час-часах лекеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе йӗрке хуралҫисем укҫа куҫарса париччен кирек епле сайта та тӗрӗслесе пӑхма, ун пирки интернет уҫлӑхӗнче ҫынсен шухӑшӗсене вуласа пӗлме сӗнеҫҫӗ. Телефонри мобильлӗ банкпа та сыхӑ пулмалла. Вирус ҫаклансан укҫа ҫухатас хӑрушлӑх пысӑк. Банкоматсем ҫине ятарлӑ техника вырнаҫтарса информацие вӑрласси, унпа усӑ курса ҫаратасси те анлӑ сарӑлнӑ мел. Ултавҫӑсен серепине лекекенсен шутне чакарас тесе йӗрке хуралҫисем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑха 40 хут кайса килнӗ. Вӑрсене тупса палӑртма ҫӑмӑл мар. Хальлӗхе 117 тӗслӗхпе 81 ҫынна явап тыттарнӑ. Тӗп хулари Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсен хастарӗсем пухӑнчӗҫ. Ырӑ ӗҫсем тӑвассипе тӑрӑшакан ҫӗр-ҫӗр организацие мӗнле пулӑшмалли пирки ҫак юхӑма республикӑра аталантарасси тавра калаҫрӗҫ пухӑннисем. Унта республика ертӳҫи Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Республикӑра паян усламшӑн ӗҫлемен 1300 ытла пӗрлеш. Вӗсен йышӗнче обществӑлла организацисем те, професси ушкӑнӗсем те, халӑх фончӗсемпе тӗн пӗрлешӗвӗсем те тата ыттисем те пур. Республикӑри халӑх палати хавхалантарса пынипе вӗсем ҫулсерен проектсем ҫырса Раҫҫейри конкурссене хутшӑнаҫҫӗ, грантсем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ грантҫӑсенчен пӗри. Халӑхсен наци пархатарӗ Раҫҫей пархатарӗ проекта конгресс ӗҫченӗсем темиҫе ҫул ҫырнӑ. Регион тулашне нумай тухса ҫӳренӗ, чӑвашсемпе тӗл пулса калаҫнӑ. Тӑрӑшни харама кайман, ӗҫне пысӑка хурса хакланӑ. Ҫав укҫа-тенкӗпе усӑ курса пирӗн унта 5 мероприяти кӑна пулнӑ, анчах та эпир ҫак мероприятине 15 мероприяти те ытла ҫитертӗмӗр. Тӗрлӗ регионсенче кӑҫал пӗрмӗш Акатуй турӑмӑр эпир Сургут хулинче турӑмӑр. Унта пирӗн чӑваш регионсем хушшинче чӑваш автономи уҫӑлчӗ. Ҫав хушӑрах Бурятинче те пирӗн автономи кӑҫал уҫӑлчӗ. Унсӑрӑн пуҫне Крымра пултӑмӑр, Мурманск хулинче, Санкт-Петербургра эпир ҫак форума уҫрӑмӑр ӗнтӗ. Паллах, пирӗн тӗп тӗллевӗ ҫак гранта выляс тесен, тӗп тӗллевӗ пирӗн Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Федорович Угаслов калать, пирӗн халӑха пӗрлештересси. Паян социаллӑ капитал тавралӑха аталантарма еплерех пулӑшма пултарни ҫинчен те чарӑнса тӑчӗҫ. Социаллӑ пулӑшу, ыркӑмӑллӑх, социаллӑ услам, территорисен тата вырӑнти пӗрлешӳсен аталанӑвӗ секцисем ӗҫлеме пуҫличчен республика ертӳҫи ырӑ ӗҫ тӑвакансене, республикӑри волонтерсен центрӗн ертӳҫине Арина Максимовӑна, компьютер графикин академийӗн пуҫлӑхне Сергей Сорокина, «Мегатӗллев лайӑх хула» юхӑма тытса пыракан Ольга Юдинана тав ҫырӑвӗсем пачӗ. Ҫакӑнта пухӑннӑ ҫынсем вӗсем вӗт укҫа ӗҫлес тесе килмен, мӗнле ытларах тупӑш ӗҫлесе илес темеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен чӗри хушнипе, чунӗ хушнипе тӗрлӗ тӗслӗ ырӑ ӗҫсем туса тӗрлӗ тӗслӗ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ, ҫынсене пулӑшаҫҫӗ, кам нушана лекнӗ, кама чӑнахах та кирлӗ айккинчен пулӑшу, ваттине те, ҫамрӑккине те. Ҫавӑнпа та эп вӗсене тав сӑмахӗ каларӑм. Михаил Васильевич пухӑннисене малалла та грантсем нумайрах выляса илме сунчӗ. Усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем кӑҫал хавхалантару конкурсне хутшӑнса 134 проект тӑратнӑ. Пӗрремӗш тапхӑра лекнӗ 62 евитрен вуннӑшне 9 миллион ҫурӑ тенкӗ тӗрев парса хавхалантарнӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта ыттисемпе пӗр танах республикӑри 72 евите хаклӗҫ. Унӑн кӑтартӑвӗсем ҫак эрне вӗҫӗнче паллӑ пулмалла. Форума уҫнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев Президент гранчӗсен фончӗн конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисемпе тӗл пулчӗ. «Радуга» культурӑпа курав центрӗн президенчӗ Нина Смирнова Чӑваш Енри паллӑ ҫынсене халалланӑ 20 стенд хатӗрлени пирки чарӑнса тӑчӗ. Чи пахи – ку ӗҫе шкул ачисене те явӑҫтарни. Республикӑри фитнес-аэробика федерацине тытса пыракан Оксана Вербина пысӑк йышпа зарядка туни пирки каласа кӑтартрӗ. Малашне предприятисенче те 5 минутлӑх хусканусем тума сӗнчӗҫ ҫавра сӗтеле хутшӑннисем. Раҫҫей ача-пӑча фончӗ пӗрлешӳ председателӗ Юрий Кислов патшалӑх гранчӗ шкулсенче волейболла вылякансен йышне ӳстерме май пани пирки каласа кӑтартрӗ. Ҫав вӑхӑтрах республика ертӳҫине ҫамрӑксене ҫак енпе профессиллӗ хатӗрленме майсем туса пама ыйтрӗ. Веда шырав ушкӑнӗн ертӳҫине Павел Прусукова шкул ачисемпе ҫул ҫӳревре тупнӑ япаласене хума пӳлӗм ҫукки пӑшӑрхантарать. Татса памалли ыйтусем кашнинех пур. Ҫакнашкал пӗрле пухӑнса канашлани, патшалӑх тытӑмӗнчи ҫынсемпе килӗштерсе ӗҫлени вӗсене уҫӑмлатма пулӑшмалла. Республикӑра 2016-мӗш ҫултанпа Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн слечӗ иртет. Вӑл ҫулсерен теҫетки-теҫетки ачана пухать. Шучӗпе виҫҫӗмӗш тӗлпулу кӑҫал Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулчӗ. Ачасем валли савӑнӑҫлӑ та усӑллӑ уяв йӗркеленӗ. Республикӑри ача-пӑча пӗрлешӗвӗсене ҫӳрекенсем Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн слетӗнче темӗн те пӗлме пултараҫҫӗ. 2016 ҫулта пирӗн районта, пирӗн Етӗрне гимназинче пилотный площадка йӗркелесе ячӗҫ. Ҫак уява эпир кашни ҫулах килетпӗр, виҫҫӗмӗш хут ӗнтӗ кунта уявра. И ачасем те питӗ савӑнса килеҫҫӗ. Паян ҫакӑнта 12 площадка ӗҫлет. Эпир кашни площадкӑна пӗршер ача илсе килнӗ. Ҫамрӑк ҫӑлавҫӑсем, ҫут ҫанталӑка сыхлакансем, космос темипе кӑсӑкланакансем, журналистика ҫулне суйласа илекенсем тата ытти те. Ачасем нумай темӑпа лекци итлеме пултараҫҫӗ. Елчӗксем ку слета пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Ку мероприяти ҫинчен ку вӗренӳ ҫулӗнче эпӗ пӗрремӗш раз пӗлтӗм. Ку конкурс мероприятине эпир пӗрремӗш раз хутшӑнатпӑр. Телевиденипе журналистика площадкине эпӗ суйласа илтӗм, мӗншӗн тесен ман анне те журналистика енӗпе питӗ ӑста. Манӑн аппа Юля та ЧГУна ку ҫул журналистика факультетне вӗренме кӗчӗ. Пире ҫакӑнта кӗтсе илни питӗ килӗшрӗ. Чи малтанах пире тӗрлӗ конкурссемпе, тӗрлӗ ташӑ-юрӑсемпе савӑнтарчӗҫ, чуна тыткӑнларӗҫ. Эпӗ суйласа илнӗ направлени вӑл юнарми направлени. Хам эпӗ кадет класӗнче вӗренетӗп, ҫавӑнпа мана ҫак направлени питӗ килӗшет. Мана вӑл питӗ ҫывӑх. Эпир, пирӗн шкул, ҫак направленипе питӗ нумай мероприятисене хутшӑнать. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла «Зарница Орленока» кашни ҫул хутшӑннине. Ачасенчен нумайӑшӗ слета юхӑм пуҫланнӑранпах хутшӑнать. Ҫав шутра Етӗрнесем те. Кӑҫал хӑрушсӑрлӑх темипе ҫыхӑннӑ площадкӑра лекци итлерӗм. Кунта МЧС ӗҫченӗсем ҫынсене ҫӑласси пирки инкек пулнӑ вырӑн васкавлӑ ҫитсе пулӑшу пани пирки каласа параҫҫӗ. Эпӗ хам ҫар тухтӑрӗ пуласшӑн. Ҫавӑнпа маншӑн ку ҫавӑнпа маншӑн ку калаҫу усӑллӑ пулчӗ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑратри шкулта 10-мӗш класра вӗренекен Татьяна Матросова шкулти мероприятисене хӑй ертсе пырать, сценарисем те хӑех ҫырать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ эпир ӑна пултаруллӑ ачасене хавхалантарасси аудиторинчен тухнӑ чухне тытса чартӑмӑр. Ҫак пултаруллӑ ачасен аудиторийӗнче пире тата тӗплӗнрех мероприятисене мӗнле ирттерсе пымаллине, ведущий пулма йывӑр-и, ҫӑмӑл-и, ведущийпе ведущий мӗнлерех пулмалла, ҫавсене каласа пачӗҫ. Малашне валли эпӗ хама кирлӗ информацине пухрӑм. Татьяна пекех Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмне хутшӑннӑ пине яхӑн ача слетра паян ҫӗннине нумай пӗлчӗ. Вӗсем ҫак паха пуҫарӑва вырӑнта, хӑйсем вӗренекен шкулсенче сарассине палӑртрӗҫ. Эрнери паллӑ кунсем. Тунтикун Ленинла комсомол пӗрлӗхӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак юхӑм иртнӗ ӗмӗрте ҫуралнӑ ҫынсен пурнӑҫӗнче питех те тарӑн йӗр хӑварнӑ. Совет саманинче комсомол ретӗнче тӑни кашни ҫамрӑкшӑн пысӑк чыс шутланнӑ-ҫке. Ҫавра ҫула эпир Чӑваш Енри хастар комсомолецсемпе аса илме шутларӑмӑр. Совет саманинче ҫамрӑксен чи аслӑ пӗрлешӗвӗнче пӗр харӑсах 160 миллион ҫын таран тӑнӑ. Кирек епле пысӑк ӗҫре те комсомолецсем малти ретсенче пулнӑ. Паллах, коммунистсем хыҫҫӑн. Хӗрӳ ӗҫре те, хаяр ҫапӑҫу хирӗнче те. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче чӑваш комсомолӗ бронепоезд тӑшмана тӗп тума пулӑшнӑ. Совет тапхӑрӗнчи пысӑк стройкӑсенче ҫерем ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ чухне комсомолецсен ушкӑнӗсем пур ҫӗрте те тӗслӗхпе паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Кулленхи пурнӑҫра та комсомолец ятне яман. Аса илмелӗх те, савӑнмалӑх та пур. Чунра чӑннипех те иртнӗ самантӑн хӗлхемӗсем ҫулӑмланаҫҫӗ паян. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑт ҫамрӑклӑх вӑхӑчӗ, маламетпе пурӑннӑ вӑхӑт. Вӑл вӑхӑтра пӗрлӗх питӗ пысӑкчӗ ӗнтӗ. 5000 ытла комсомолецчӗ пирӗн районта ун чухне. Паллах, вӗсемпе ӗҫлеме вӑл ӗнтӗ салтакран килнӗ хыҫҫӑн, Совет ҫарӗнчен таврӑннӑ хыҫҫӑн, аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн пӗр хушӑ ялти клубра та ӗҫлесе пӑхрӑм. Питӗ активлӑ совхозӑн, спутник совхозӑн комсомол организацине ертсе пытӑм. Мӗн кӑна тумастӑмӑр чипер. Ҫавӑнтан ӗнтӗ ҫӳлелле те ҫӳлелле туртма тытӑнчӗҫ те вӑл вӑхӑтра вӗт-ха пусмапа хӑпарса пынӑ. Ертӳҫӗсем кӑна мар, ахаль комсомолецсем те ҫав самантсене паян ырӑпа аса илеҫҫӗ. Ачисене, мӑнукӗсене каласа кӑтартмалли те чылай вӗсен. Хастар ҫамрӑксен ретне тӑнинчен пуҫласа кашни кун тенӗ пекех тӗрлӗ пулӑмпа пуян пулнӑ. Эпӗ Чӑваш Республикинче Етӗрне районӗнчен, Килтӗш ялӗнчен комсомола кӗме эпир Етӗрне районне кайрӑмӑр. Пире автобуспа илсе кайрӗҫ. И пӗтӗм уставсене, пӗтӗм мӗн тусассӑн киле аран-аран ҫитрӗмӗр. Каялла килме автобусӗ пулмарӗ. Комсомолта эпир питӗ хавасланса тӗрлӗрен кружоксенче выляттӑмӑрччӗ, ӗҫлеттӗмӗрччӗ, кулаттӑмӑрччӗ. Комсомолецсем Чӑваш Ен кун-ҫулӗнче те паллӑ йӗр хӑварнӑ. Фабрика-заводсем, пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗкленӗ. Промтрактор, Химпром, Шупашкар ГЭСӗ, совет тапхӑрӗнче хута янӑ объектсенче пуринче те хастар яш-кӗрӗм тӑрӑшнӑ. Ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшас ӗҫре те комсомол пӗлтерӗшӗ, паллах, пысӑк пулнӑ. Пирӗн вӑхӑтра ун чухне мӗнле эпир ӗнтӗ питӗ дисциплинӑранрах ачасем пулнӑ темелле пуль. Эпир хӑҫан-ха уже сакӑрвунналла ҫитетпӗр те пӗр ват ҫынсем те. Ун чухне пирӗншӗн ӗнтӗ вӑл питӗ ответственнӑй япала пулнӑ. Мӗн каланӑ, ҫавна тунӑ, мӗн ӑҫта чупма каймалла, ӑҫта мӗн тума каймалла. Вот ҫавсене пурне те кирлӗ, кирлӗ. Эп халь шутлап кирлӗ тесе ҫамрӑксене тоже. Комсомол самая лайӑх организаци, потому что пурте пӗрле яланах концертсем тӑваҫҫӗ, тӑваҫҫӗ ӗнтӗ пӗрле пухӑнса ашшӗ-амӑшӗсемпе. Комсомол всегда был малта. Ӗлӗк комсомол чухне эпир ваттисемпе те пулӑшнӑ. Пӗтӗм субботниксенче, пӗтӗм таҫта та пулнӑ. Концерт ҫинче хамӑр выступать тунӑ, ваттисене савӑнтарнӑ. Комсомол, мӗнле каламалла, ҫамрӑксене пример кӑтартать. Ҫамрӑксен пӗрлӗхӗ иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче совет самани СССР текен ҫӗршыв пекех саланса кайнӑ. Ленинла комсомол ретӗнче тӑнисем уйрӑмах яваплӑ вырӑнта ВЛКСМ ертӳлӗхӗнче пулнисем ун чухне те паян та ҫухалса кайман. Пӗр сӑмахпа, комсомол пурнӑҫӗ ӗҫ-хӗл вӑл питӗ пысӑк шкулччӗ. Вӑл ҫамрӑксен воспитанийӗн енӗ те, мӗн кӑна хӑйне евӗрлӗн. Вот комсомола кӗрес тесе ҫын вӗт-ха октябрьранах хатӗрленӗ, мӗн пӗчӗкрен хатӗрленӗ, пӗрремӗш классенчен пуҫласа. Вот комсомол вӑхӑтне ҫитнӗ ҫын вӑл пур енлӗ те пулмалла, лайӑх вӗренмелле, ӗҫсемпе палӑрмалла, ун хӑйне тыткаласси те йӗркеллӗ пулмалла. Иртнӗ саманана тӗпчекенсем комсомол юхӑмне политикӑпа совет саманинчи идеологипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Анчах миллионшар ҫамрӑк кун-ҫулӗнче вӑл ӗмӗрлӗхех туслӑх, шанчӑклӑх, юрату палли пулса юлнӑ. Александр Боголюбов, Андриан Николаев, Иван Яковлев, Алексей Крылов, Святослав Федоров. Кашниех Чӑваш Енпе ҫыхӑннӑ. Хӑйсен ӗҫӗсемпе вӗсем ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Вӗсенчен пӗрин ячӗпе вара Шупашкарти аэропорт хисепленсе тӑма пултарӗ. Кам ячӗ ҫывӑхрах-ши ентешсене? Кун пирки ыркӑмӑллӑх хастарӗсем хулара пурӑнакансемпе хӑнасенчен ыйтса пӗлчӗҫ. Ырра курсан ырӑ пулӑн, усала курсан усал пулӑн тенӗ ваттисем. Усалли куҫа тӳрех курӑнать, ыррине вара эпир час-часах асӑрхамастпӑр темшӗн. Тӗнчене ырӑрах курас текенсем паян йышланса пыни савӑнтарать. Анна Смирновӑпа Анастасия Миловидова Ҫӗнтерӳ волонтерӗсен юхӑмӗн хастарӗсем. Иккӗшӗ те республика тата ҫӗршыв шайӗнчи ӗҫ-пуҫсене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Раҫҫейӗн аслӑ ҫыннисем ятпа конкурс пыни пирки каласа пачӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн 47 пысӑк аэропорта ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсен ячӗсене парӗҫ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем те пилӗк ятран пӗрне суйласа илме пултарӗҫ. Чӳк уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнчен пуҫласа вӑтӑрмӗшӗччен халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, вокзалсенче, суту-илӳ лапамӗсенче ыркӑмӑллӑх хастарӗсем сасӑлав ирттерӗҫ. Унта вара кашниех хутшӑнма пултарать. Халӑх сасӑлавӗн пӗтӗмлетӗвӗсем раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Тӗплӗнрех «Великие имена РФ» сайтра вуласа пӗлме пулать. Эпир туса ҫитерейменнине эсир туса ҫитерӗр, тесе пехилленӗ тӑхӑмӗсене Иван Яковлевич Яковлев. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗн халалне астӑвакансем аслӑ вӗрентекенӗмӗр пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 88 ҫул ҫитнине палӑртмасӑр хӑвармарӗҫ. Вӑл ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра та аса илчӗҫ мухтавлӑ ентешне. Тутарстан Республики Кӑнна Кушки ялӗ, чӑваш ҫӑлтӑрӗсен сӑпки. Александр Алга, Анна Казакова, Тихон Петӗркки, Яким Максимов-Кошкинский шутласа ҫитерме те ҫук. Кунтан тухнӑ чӑвашсен паллӑ ҫыннисене ҫул уҫса параканӗ хӑй вӑхӑтӗнче Иван Яковлевич Яковлев пулнӑ. Халӑх историнче тӗрленсе юлнӑ ҫав самантсене манӑҫа тухасран кунти музей сыхӑ упрать. Ҫӗршывӗпе паллакан сцена ӑстисем, музыка ҫыннисем, ӑслӑлӑх тухтӑрӗсем, пултарулӑхӑн тӗрлӗ анине тарӑннӑн сухаласа пынӑ пыракансем Иван Яковлев чӑваш тӑхӑмӗсем иккенне нумайӑшӗ паян чухламасть те тен. Еткерҫисем ун тӗрӗссипе тата та ытларах, халӑх. Пӗр мар, пӗр пин те мар, хӑй вӗрентнӗ хӗр те ар. Урӑхла ӑна чӗнет, Иван Яковлевич тет. Вырӑсла тӗшмӗртеймен, хут пӗлмен тантӑшӗсем. Чӗннӗ хӑй ячӗпелен, вӑл вӗсемшӗн кушкӑсем. Кушкӑсен хӳттинче ӳснӗ хӑр-тӑлӑх ӗмӗрӗн чӗрӗкне ҫитсен парӑмне татас тенӗн амӑш вырӑнӗнче пулнӑ халӑхне алфавит, букварь, наци шкулӗ парнеленӗ. Ун вӗренекенӗсем чӑвашсене театр, кино, опера тата нумай пархатар пехилленӗ. Эпир кунта килнисем сирӗн умӑрта пурте парӑмлӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем сирӗн ялта пурӑнакан ҫынсем кӑна мар, Тутар Республикинче пурӑнакан ҫынсен кӑна мар, Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсен кӑна мар, пӗтӗм Россия патшалӑхӗнче пурӑнакан ҫынна телей панӑ ҫынсем. Вӗсем пулӑшнӑ. Пур енчен те. Иван Яковлевич Яковлев ҫав тери нумай ҫынна пулӑшнӑ. Ҫавӑнпах вырӑссене ҫутта кӑларассишӗн ҫуннӑ Илья Ульяновӑн хаклӑ тусӗ, ҫут ӗҫ ҫулӗнчен пӑрӑнми утнӑ чӑваш улӑпӗ халӑх асӗнчен тухман. 88 ҫул каялла чӗри тапма пӑрахнӑ пулсан та. Александр Островскин «Аслати» драминчи Катерина, Александр Пӑртта ҫырнӑ «Чӑн телей юратури Валя» тата ытти сӑнарпа вӑл куракана театра илӗртнӗ. Чӑваш халӑх артисчӗ Валентина Музыкантова ҫавра ҫулне ҫитнӗ май Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче унӑн пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Чӗннӗ хӑнасен йышӗнче манӑн ӗҫтешсем те Елизавета Зайцева корреспондентпа Игорь Зверев оператор пулчӗҫ. Вун-вун сӑнар калӑпланӑ Валентина Музыкантовӑн пултарулӑхӗ иксӗлми тейӗн. Пирвайхи хут пысӑк сцена ҫине 1972 ҫулта тухнӑскер паян та куракан чунне тыткӑна илмелле, ӑна шухӑша ямалла вылять. Ӗҫре ӗлкӗрсе ҫемье ӑшшине тытса пырасси хӗрарӑмшӑн, уйрӑмах артисткӑшӑн йывӑр. Сцена пирки ача чухнех ӗмӗтленнӗскер пурнӑҫри йывӑрлӑхсене те унтах ҫӗнтернӗ. Ҫемйи пысӑк пулнӑ, 11 ача. Ашшӗпе амӑшӗ, паллах ӗнтӗ, вӗсене мӗн пӗчӗкрен ӗҫлеме вӗрентнӗ, ҫынна хисеплеме вӗрентнӗ. Ҫак вӑл ырӑ тума, пурнӑҫра яланах ырӑ тумалла тесе вӗрентнӗ пирӗн атте-аннесем. Ҫавӑнпа та вӑл паянхи кун та вӑл лара-тӑра пӗлмест ӑна. Валентина Ивановна лӑпланса лар-ха тесе, ҫук, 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 унта чейне хатӗрлемелле, унта темскер, унта ҫын килнӗ пулсассӑн ӑна пӑхса ямалла, ӑна эсир хӑвӑр та Пӗлетӗр, тӑпӑртатса кӑна тӑрать вӑл. Ку вӑл мӗн пирки калать вӑл? Вӑл ҫынна юратнине, ҫынна хисепленине пӗлтерет. Унсӑрӑн театрта ӗҫлеме май ҫук. Мӗншӗн тесессӗн театр пурнӑҫӗ вӑл чунпа ҫыхӑннӑ. 70 ҫулти артистӑн 17-ри хӗрача вӑй-хӑвачӗ теҫҫӗ ӗҫтешӗсем. Пурнӑҫа шӳтлесе йышӑнма пӗлет-мӗн. Кирек мӗнле йывӑр лару-тӑрура та шӳтлеме вӑй-хӑват тупать. Эпӗ ӗнтӗ Вальӑпа ҫур ӗмӗр ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫинче тӑрӑшатӑп, вӑй хуратӑп темелле. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ Вальӑпа пӗр-пӗрне чунпа та, чӗрепе те ӑнланса илме вӗренсе ҫитрӗмӗр пулмалла. Ҫавӑнпа та эп паян мӗн калас енне вӑл чунпа туйса тӑнине эпӗ сиссех тӑратӑп. Валя, эпӗ сана хисеплетӗп, эпӗ сана юрататӑп, сан пултарулӑх ҫулӗ Вӑрӑм та тумхахсӑр пултӑр, ҫирӗп сывлӑх сана, иксӗлми телей. Валентина Ивановна, Валюша, Валя, эпӗ ҫав тери телейлӗ. Сана эпӗ пӗчӗк чухне атте «Рассвет» телевизор илсе килнӗччӗ те ҫутса ятӑм та эсӗ хитре-хитре кӑна хӑвӑн сӑн-питӳпеле, хитре сассупала пирӗн килте ҫакӑн пек янкӑр уҫӑ климат туса патӑн. Кайран эпӗ шутлама та пултарайман санпа ҫакӑ сцена ҫине тухса санпа пӗрле чылай-чылай сӑнарсем, нумай-нумай ҫулсем ӗҫлесе. Эпӗ сана юрататӑп. Эс ӑна пӗлетӗн. Ҫав тери хытӑ юрататӑп. Телейлӗ пул. Сцена ҫинчи ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне Валентина Музыкантова паян та уҫман-ха. Вун-вун ҫул каяллахи пекех сцена ҫине тухас умӗн пӑлханать, ҫӗнӗ роль панишӗн савӑнать, ӑна чи юратнӑ сӑнар вырӑнне хурса ӗҫлет. Музыкантова Валентина ман аслӑ папа Паян эпир Елчӗкрен килте ӑна саламлама килтӗмӗр. Ҫӗмӗк пысӑк юбилей ячӗпе. Тӑш ун ятарласа килтӗмӗр да. Ун пултарулӑхне пирӗн Елчӗкре те юратаҫҫӗ. Хамӑр тӑвансем тоже унпа мухтанатпӑр эпир. И паян чун-чӗререн савӑнӑҫне пайлама пӗрле килтӗмӗр. Ҫумра ялан юратнӑ ҫынсем пулччӑр, хисеплекенсем пулччӑр. И унӑн ӗҫӗпе хавхалантарса тӑракан ҫынсем пурччӗ. Хӗрне те пӗлетпӗр, хӑйне те. Он хӗрӗпе ман племянница пӗрле вӗреннӗ Казаньте. И дружить тӑваҫҫӗ Кӳкеҫрен. Пултарулӑхӗ прям он вот калама пуҫласан сасси те он. И вообще пӑхас килет. Мӗн даже радиопа тепӗр чухне ой, Валя Музыкантова. Вара ӗҫ пӑрахсах аха, итлесе, итлесе ларап. Вот действительно ӗҫ пӑрахсах. Чӑваш театрӗн аталанӑвӗн историне ӗмӗрлӗхе кӗрсе юлнӑ паха сӑнар нумай калӑпланӑ Валентина Музыкантова пире тата та нумай ҫул сцена ҫинче савӑнтарасса иккӗленместпӗр. Ҫак ӗҫе тума ӑна мӑшӑрӗ ҫунатлантарни вара чи пахи. Чӗре ҫунать пӗр саншӑн ҫеҫ, хӗвел тухать пӗр саншӑн ҫеҫ, уйӑх шӑвать пӗр саншӑн ҫеҫ, Пӗр саншӑн ҫеҫ вӑйли. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Вырӑс пуканине мӗншӗн матрешка тенӗ? 733-мӗш ҫулта хута янӑ ЮНЕСКО тӗнче еткерлӗхӗн реестрне кӗртнӗ Раҫҫейри чи авалхи мечӗт хӑш хулара вырнаҫнӑ? Качча кайман чӑваш пикисем пуҫне мӗн тӑхӑнса ҫӳренӗ? Эрнекун Раҫҫейӗпех иртекен аслӑ этнографи диктантне ҫырма хутшӑнакансен ҫаксене пӗтӗмпе вара 30 ыйтӑва хуравлама тиврӗ. Вӗсен йышӗнче наци телекуравӗн ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи 201-мӗш аудитори енне ушкӑнӑн-ушкӑнӑн утаҫҫӗ. Пурин те хӑвӑртрах аслӑ этнографи диктантӗнчи ыйтусене алла илес килет. Раҫҫейре пурӑнакан халӑх культурине, йӑли-йӗркине, историне пӗлес тесе ҫунакансене чӑваш юрри-ташшипе кӗтсе илеҫҫӗ. Диктант ҫырас кӑмӑллисен йышӗнче ҫулсерен пӗлӗве тӗрӗслекен те, пӗрремӗш хут тӗрлӗ халӑх культури пирки пӗлме тӑрӑшакан та пур. Комсомольски районӗнчи Семен Никитина юлташӗсем пӗлтӗр диктант ҫырни хавхалантарса янӑ. Ҫавна май кӑҫал вӑл та ку юхӑма хутшӑнас тенӗ. Эп килтӗм кун диктант ҫырма, хамӑн пӗлӳне тӗрӗслес тесе килтӗм. Мана 30 ыйту ҫине хуравлама каланӑ. Ҫавӑн ҫине хуравласа хамӑн пӗлӳсене тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Чӑваш Республикипе ҫыхӑннӑ ыйтусем пур, ҫавсем ҫине ответлеме тӑрӑшатӑп. Шупашкарти 49-мӗш шкулта 3-мӗш класа ҫӳрекен Дарья Юркина та кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнать. Хӗр ача уншӑн ыйтусем йывӑррине палӑртать. Апла пулин те вӑл пурин ҫине те хурав ҫырнӑ. Тӗрӗссипе тӗрӗс марри тепӗр эрнерен паллӑ пулать. Истори наукисен докторӗшӗн Тихон Сергеевшӑн ыйтусем хӗвелҫаврӑнӑш шӗкӗлчесси пекех ҫӑмӑл. Виҫҫӗмӗш хут диктант ҫыраканскер ӑнкаруллӑрах ҫеҫ пулмалла тет. Лайӑхрах шухӑшласа пӑхсассӑн ыйтусем тӑрӑхах пӗлме пулать ӗнтӗ. Инҫетри халӑхсен историйӗнче кам кам тӗпченӗ. Унтах ыйтусене пыраҫҫӗ. Пӗри кунта Коми хан ҫинчен ҫырать, аҫта вӗсем пыраҫҫӗ? Вӑл аякри хӗвелтухӑҫӗнче пурӑнаҫҫӗ. Темиҫе алӑ хӗрринчи ҫынсем ҫинчен ҫырать. Значит, вӑл ыйту уже ӑнланса пырать, унта тӗрӗс Аха, вот ҫав ҫине хан Степан ҫыракансем те вӑл аякри хӗвелтухӑҫӗнче ҫынса пурӑнакан ҫынсем. Ҫак Анучин ҫавсем ҫинчен ҫырнӑ. Мороз надан та галочка тенӗ. Кам шухӑш йӗркине ҫыхӑнтарса тӗрӗс хурав шырать, кам кӳршӗре лараканпа канашласа илет. Тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта тата Канашра пӗтӗмпе 13 лапамра паян этнографи диктантӗнче тӗрӗс хурав пама тӑрӑшрӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Этнографи диктантне кӑҫал та яланхиллех Раҫҫейри халӑхсен пӗрлӗхӗн кунне халалларӗҫ. Вӑл чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшне вырсарникуна килет. Шупашкарти тӗп ӗҫ-пуҫ Хӗрлӗ лапамра 11 сехетре тата Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче 13 сехетре пуҫланать. Хаклӑ туссем, ентешсем, чӑвашсем, тутарсем, вырӑссем тата мӗн пур пурӑнакан Чӑваш Енри халӑх сире ҫак халӑх пӗрлӗхӗн кунӗпе Туслӑх ҫуртӗнчен питӗ пысӑк салам сӑмахӗ калас килет. Пирӗн Чӑваш Республики яланах туслӑ пурӑннӑ, пӗр-пӗрне ӑнланнӑ. Малалла та пирӗн пӗр-пӗрин хушшинче яланах туслӑх пултӑр, туслӑх ҫирӗпленсех пытӑр халӑхсем хушшинче. Тӳпере вара яланах пирӗншӗн хӗвел пӑхтӑр. Уявпа сире, туссем! Эпир те сире уявпа саламлатпӑр. Килӗшӳпе ҫураҫу пултӑр яланах кил-йышра та, ҫӗршывра та. Пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.